blaves d'idruvul a casa vleulioù da gutul. C'est une droyen eus desket dehender hag avant brautri. C'est amant et maon ya evit kojeal gant eur divar ben enrola dennou ar brezonek, ne he brezonek begret blaves 1900, c'est ouspen kan blaso, ouspen kan nugen blaso zoken, hag velon je soir tu dans deus bet pe a zo deus famil an dud a zo bet enrolet, c'est tu zo bazal a zo deus famil an dud bet enrolet gwechal goz. Ya vel eve lavaret e maon bremañ war un dezen e skolveur roaz an daou, mais e maon kentor o chom e Brest, ganet ne he e Brest a bet e savet e penac'han stu broleon hag e bet on bet e skol diouezek e landerne. Setu gant an aotrou Philippe Tanguy hag a zo amañ. Trug a evit ar bedadenn vel just da di ar vro a da zastum. Ive, evit tout da labour kaset a ben. Stu, hop, deom dei. Kor. Setu ar pez a vo komz erio, enroladenno gret gant an aotrou azoule, un doktor e oa, doktor ezel deus a pez zo anvet e galek a Société d'Anthropologie de Paris, hag ez eus c'hoaz anei ne he, me brezonek e vegret ne he kevredigez anthropologiez Paris, hag e miz gwere nantekan, e oa bet da enrola brezonegerien, brezonegerezet, hag e oa e Paris e kreiz un darvoud meur, un darvoud braz trez oken, diskouezadek e trevroadel Paris, en exposition du siècle, a vez e gret zoken anei e brezonek. Hag en rolet en eus ne he nebeut brezonegerien, brezonegerezet, hag a zevo komzet divar ben istor leon azoule, me ive divar ben istor a vreton netze, perag e oan en gavet e Paris, penons e oan en gavet ive gant leon azoule, a petav zo be kontet gante, baz neket ur mikro a ze vel ma zeus irio, me baz phonographe, c'est ar ben vek koz ne he, phonographe Léon Azoulay. C'est un nebeut traoù, nebeut titour de gomans, quoi. Enrolet ne he an dud, etre an nugen hag an naou war nugen a vis gwere, mis gwere, c'est mois de juillet, hag un an all deus plouider a oa bet enrolet e mis kerzu nantek an daou, Ivo laket un tomik a goste, pegr je soar neket e kreiz a jeu. Setu en ol naou brezoneger a brezonegerezet, hag memestran ez eus koz a zet eus ouspen daougen minut enroladen, setu neke fall memestran. Hag a ze emeus laket le goût de l'archive. Ze zo en dra leor a zo bet skrivet gant Arlette Farge divar bet an dielou, setu tout an dokument koz, hag a blij din kalz, me perag ne he kregi gant certain klaskou. Vel e bel lavaren ne he emeus bet tro da labourat e radio, da genta e stage e Arvorik FM, pa oan e pevar e klas, me goude kentor e France Bleu Breizizel e RBO. Pa da tout lot blavechou memestran, hag pa oan enno ne he oan tik da jilaou ba archivo ar radio, quoi, traoù koz, pa oa bet lancé da radio, et nantekan daou a pevarugen, quoi, pa oa c'hoaz deus RBO, just oa. Hag a ze oan tik fin krog da jilaou enroladennou kostor kosa, hag ben a fin kaji ya eiz laso, oan an em gavet gant an istor ze bretonet a oa bet enrolet, e pa da brezel braz, e nantekan pemzek, e barz kampflou prizonidi, e ne he deus ar prus, enrolet e oan bet hag a ze eus ur foto deus ur prizoniat neket ur breizat kredap, me un bern tud oa bet enrolet. Setu a ze oan moa dijoloet un tamik tout ar bet se bet penkenta an enroladur, quoi. E penkenta an ugen vet kant vet. Hag se zo ar benvek a zo bet emplijen ne he da c'houlse, gret vev e brezonek ne he gant fanch vale oa bet ijinet ar gerse, mouez skriverez ne he skriva ar mouez,
pe son skriveris, pe gerous pen ar mouez ve skrivet, neuze, pen kredvo, neuze, d'or ezimpl a war vel e saousnek pe egalek ar phonographe, quoi. A setu a ze e veler Thomas Edison amañ, an inin neus ijinet a brudet ar phonographe. Hag a ze, setu ur phonographe Edison, hag ben a fin amañ an dud a lake o bek, quoi, barz a benvek evit kojeal, hag e veze enrolet o mouez, neuze, gant ar benvek-se, va rolo kouar, neuze, ne ket ur ger gwall implijet irion deiz, mais se zo roulo de si, setu a-raok an diskou e oa de ze, quoi. Hag a ze, zeus bouestou rolo kouar, hag rol kouar a veler amañ. Setu bihan e mosse, quoi, oez an ket pemzek daouzek pe trizek centimetrad an dra, hag e vez skrivet vel ur vinil, e vez skrivet, neuze, barz an danvez, quoi, danvez skouar. Hag a ze veler unan all da skouer, meus tennet skeudenn-se Bibliothèque nationale de France, BNF, hag amañ e vel arrive ar phonographe a oa bet implijet gant Fañch-Vallée e unan, hag emañ ar benvek-se, neuze, ar phonographe-se, e kichen an Minitel, me ar phonographe-se a zo bremañ e dastum Breizh, e roazhon. Hag pa gomzer deus enroladennoù koz, e reomp kojeal deus enroladenn kentañ, n'eo ket e brezhoneg, me galleg deus